Online in-laws, grab your seats. Judy Austin's ex-husband has a request, and you can decide if his request is genuine or not after reading. Guys, gbese don happen, kasala don burst. Every internet space don dey on fire because, hey, shocking revelation don come out o. This one pass the one wey be say don come out before. Today own no be small thing. As Judy Austin ex-husband, Mr. Obasi, don come outside, come run go meet Cutie Julies, wey be say him na second gist lover, wey be say we dey get legit legit gist from him hand o. As you know say, if this person wey be say him name na Cutie Julies, if him bring any gist come out, na legit o, because na second gist lover wey we get for Nigeria, the second aproko giver. Guys, gbese don happen, kasala don burst as this man don come outside come say a lot of things don dey happen. Judy, wey no be Mrs, run go add Yo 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 surname to her name o. May Edochie, wey be Mrs, say she no wan answer Mrs again. Oga Yo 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 come say he no go gree make May comot Mrs from her name o. Yeah, wahala no be today o, wahala no be today. Wahala don too much, guys. Gbese don happen, I say kasala don burst. Everywhere don full ground, tori no be here. Make una come close o, make I dey yarn una tori, make I dey knack una tori. Abeg o, you don subscribe? If you never subscribe, make you rush o, make you rush, kia kia kia, make you go subscribe. If you don subscribe finish, make you turn on the notification bell so that you no go dey left out when I drop another one o. The last time wey we check, Mama Buni, wey be say her name na Uche Obodo, she says it's been 6 years since Judy and her Yul Edochie started dating. Bikonu, how many years has it been from 2012 till 2022? Biko, the thing don tey o. In fact, e get why Judy decide to keep this very pregnancy for Yo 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 and even make him wife, as in even make him wife on top. Biko, side chick for almost 8 years before she decided to keep belle. Abeg o, she tried. Yo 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 na greedy man. He deserves whatever stress polygamy will bring him. Guys, wahala no be today o. A lot of things dey happen for this internet space wey be say we no know. As this man don collect this insult so much, he come say no, say he no fit collect am again o. Say things don dey happen for him back. Even when he dey with him wife, say this man collect a whole lot of insult from the wife. Guys, wahala, dem say e no dey finish o. E don dey obvious say this Judy Austin, him get oju kokoro, him get too big eye. Una wey be my Yoruba fan, una understand wetin I just talk. Him get big eye, him get anyuku. Guys, wahala too much o. As this woman sef, I no even know wetin she really want. This man say him don try for this woman, say him don marry this woman for a very long time, say this thing na long short story. Guys, make I bring am come una domot, because no be only me na go hear this one o. Mr. Obasi get a whole lot of revelation wey him wan unravel give us today. Oya, make you grab your seat o, adjust your seat, carry am come close, because the gist e too heavy. Oya, make I dive into am. This man don run come outside o, come write long episode. He come say, long short story. When Judy was 19 and Mr. Obasi was 29, Judy moved in with him 'cause she got pregnant, gave birth to his first child, a girl, on the 20th April 2007. Had their second child on 18th January 2009. Mr. Obasi suggested Judy should learn a trade, but Judy said she wanted to go back to school. So Mr. Obasi paid for Judy to write JAMB. Judy did not make good grades. Mr. Obasi spent 500 to get IMT. Judy stopped, spent another 100K and 300K. All Judy did not want. She wanted to go to uni. Finally, she got into uni after another bribe. That was when trouble started. In uni, Judy, who was then married to Mr. Obasi, met Yul in 2012. They started dating. Her husband reported to family, had meetings, but Judy denied until one day he caught them, still forgave 'cause they already had two children. Then, boom, Judy told the husband she wants him to rent her a place in Enugu. They were living in Onitsha. The husband said, "Why do you want to move to Enugu when we have established here. You want to go to school, I have done that. Paying your fees, books, even bribe, etc. You are now in your second year in university. I am still paying fees. Now you want me to rent you a place in Enugu. Why?" Judith said he either rents her a place in Enugu or she will leave him. On the 27th December 2012, the man asked his wife to follow him to an Xmas event. She refused. He returned and discovered his wife, Judy, had emptied their home and taken the kids. Got information that you brought a car parked close to the house, and Judy and the kids drove in the car with you, while the truck that had their belongings followed suit. He said he reported the incident to Judy's parents, but the parents sef get their own for body. Judy is a boss, like a family of children, a family where children are not told what to do. He said he only thanked God for his life. Fast forward, he has been taking care of his children, but the very day you went to pay Judy's bride price, Judy cuts him off from communicating or seeing his children. He said the Friday before you paid Judy's bride price on Sunday, elders in Judy's community called him to a meeting and told him about you's intention since Judy's family had not returned his bride price then. Guys, to be continued. This gist no be small thing. Hey, una dey hear wetin dey happen. Una dey hear this one, no? Kai, oh my God. So this thing can be done by this man. So Yul Edochie can stoop so low. How could you carry a car and a truck and go to a man's house, your fellow man's house, put nyash for the house, put car nyash, drag the woman, drag the belonging, drag im children, comot for im husband house? Guy, wetin dey happen? Why would you do such a thing? God, can people ever be like this? Really? Judy Austin and Yul Edochie, even Yul Edochie wey be say people hold for high esteem, so you fit do this kind thing? Guys, people no understand though. We no understand say this man fit do this kind thing, as a lot of netizens dey say, kai, even when we even dey envy your family, even when we even dey envy your marriage, we no even know say you dey do something behind the closed doors. Guy, wetin dey happen? Like right now, even if I get like 5% respect remaining for Yul Edochie, guy, e don enter zero. This thing wey you do na something wey be say we no expect from you at all. You wey be say we even think say you get sense, you go carry car, go comot woman from im husband house and im kids. As Mr. Obasi don already come outside o, dey lay claim on im children, as im fit even lay claim on Star Dike sef, because im bride price never dey returned. Yul Edochie, na abomination you dey commit o, guys, because all these things na wetin people dey talk. Something don happen o, gbese don happen. This one no be today o. This story e too heavy for mouth. Abeg o, you don subscribe? Hey, if you never subscribe, make you rush o, make you rush go subscribe, because I tell una for the last side of this story wey I just read una say the story never end o, to be continued. I go continue am for my next episode, so you better subscribe, you better turn on notification bell o. If to say you dey follow this channel for a very long time, you never turn on notification bell, na now be the best time to turn it on, because I go post the continuation very very soon after this episode. The next one go be boom. Hey, una go shock, una go shock, because I don get gist. I don get gist from the right source, because ah, something wey don dey happen for a very long time, this man don say no, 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 say he no fit sit down make soap dey enter inside im eyes when he still dey inside water. Guys, water don pass garri. Kasala don burst, gbese don happen. This man don come outside come say no, say he no fit sit down make all this thing dey happen. Say Judy Austin, say she too dey demanding. Say na why she run go meet Judy, wetin be im name again? Yo Yo Yo. Guy, hey, hey, the thing don dey pain me. Kai, thank you, thank you give online in-laws wey no gree allow anything do May Edochie, because this thing na sad news. This one na shocking news. Guys o, make I just draw my curtain for this place, make I run go bring the next gist o, because the next gist go be blast. Make you no forget to say I say make you turn on notification bell so that you no go say you no dey when I post the next episode. Oh yeah, thank you for following this video till the end. Abeg make you do the needful. I go see una for my next episode.